Diretora Nasionál Transporte Terrestre hateten, blanku ba karta kondusaun sei iha prosesu aprovizionamentu. Diretora Nasionál Transporte Terrestre rekoñese, hahú husi fulan Agostu tinan ne'e, sidadaun sira ne'ebé trata karta kondusaun hetan de'it karta kondusaun provizóriu, tanba blanku la iha, maibé daudaun ne'e prosesu iha ona aprovizionamentu, nune'e nia promete sei rezolve iha tempu badak. Ha'u hanoin liga ho blanku ba iha karta de kondusaun, loos duni katak agora daudaun ne'e, kliente sira ne'ebé mak bá trata ita fó provizóriu ne'e, ne'e tanba de'it ita-nia prosesu ne'e sei iha aprovizionamentu. Ha'u hanoin se prosesu iha ona aprovizionamentu, hanoin sei la kleur tan ita bele iha ona blanku ba iha karta de kondusaun. Sin, ita la iha blanku ne'e desde fulan Agostu ne'e, Agostu mai oin ita la iha blanku, ne'ebé ami tau hela provizóriu. Sira tau provizóriu ne'e ba fulan neen. Tuir dadus husi DNTT, totál sidadaun ne'ebé halo tratamentu ba karta kondusaun foun ba transporte karreta no motorizada husi fulan Janeiru to'o Jullu tinan ne'e hamutuk besik 9000. No karta kondusaun ne'ebé trata husi DNTT bazeia ba lei númeru 6/2003 kona-ba Kódigu Estrada. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.